Continuamos con Identidades. Uka puriskiwa Identidades wakichäwimpi nayraru sarantakipuniñäni Bolivia TV uñtanirïpata jila kullakanaka, kunjamakisipktasa. Niyati sartasxañäni, kunatixa ch'uqiw satantaniña sasiti, aka alwani inas jumanakaxa lup'isipkaraksta, jumanakapuniwa sapa alwanaksa arunt'anitapxarakta, askinjamakiya qamart'awayapxañäni, jichhürux sasina jumanakarusa saritäpxaraktawa. Uka puranakampi, aka wakichäwina aymarusa yatxatapxarakiñäni, niyaw jiwasampi ILCNA tuqitpacha yatichiri Vidal, jupaxa jikxatasxaraki, jichhürux yaqha amtxatwa, jumanakar yatichäwix utjawayani. Jilata Vidal, kamisaki, kunjamaki, aruntasiñäni markachirinakampi. Jilata Edwin, aski suma urukipan jumataki, ukhamaraki munata markachirinaka, arunt'anipxsmawa aka alwana wali munasiña chuymampi, ILCNA IPELC uksa tuqitpacha, taqi aymar markachirinakaru. Jallalla jilata. Jallallakïpanay jilata Vidal, walikpun purt'antaxa sasin juparusa katuqt'atarakïtawa, arunt'añäni jilata Benigno Callisaya, jupaxaya ILCNA tuqinxa irptaskarakchixa, ukhamaraki IPELC tuqinsa jilata Erasmo López, jumasa jilata arunt'anitarakïtawa. Jichhürutakix jilata Vidal, kunasa wakt'anita, kunxatsa yatichäwix utjawayani. Munata markachirinaka, ukhamaraki jilata Edwin, chiqpachansa apxart'asinwaytwa mä yäna kunapachasa akaxa. Jisa, kuna yatiñ utansa, jach'a yatiñ utansa, jisk'a wawanakasa, waynanakasa, yatiñ utaruxa apasipxapuntanwa maymaya yänaka. Janiw ukhum ch'usamparak saratäkit, jan ukasti, akhama mä qillqañ pankasa, mä qillqañasa, kun uka q'ipxart'asapuniw sarawaytana. Uka tuqitwa yatiqt'añän jichhüruxa maymaya yänakan sutinakapa. Estimados televidentes, hoy vamos a ver vocabulario relacionado a los léxicos o a los materiales que se emplean en procesos o centros educativos, jilata Edwin. Entonces, veamos pues cada uno de ellos. Uka puriskiwa yatxatapxañäni, ukhamaxa yatiña utana apnaqata yänaka sasinawa saraki, ukhamaxa con la siguiente diapositiva sasina mayrañäni, ukhamata juk'ampi yatintäwix utjañapataki, waxay jilata Vidal, niyaw uñjtan uksa tuqina kunaymani yänaka. Ukhamawa munat markachirinaka. Aprendamos o recordemos el vocabulario, las palabras en aymara de estos materiales. Nayraqata, inas jan suma uñstkchiti. Ukhamawa. Nayraqatanxa mä janq'u laphiwa ukan uskt'ataski. Laphi. Hoja, jisa. Laphi, jisa. Aymar arunxa laphi, castellan arunsti hoja. Es la hoja de papel. Aka qillqañ pankasa, walja laphimpïskiwa, akaxa mä laphi, jisa. Ukaw nayraqata, laphi en aymara y en español lo que es hoja. Una hoja. Ukatsti, apatarakiwa mä qillqaña. Akaxay qillqañaxa, qillqaña, su forma de escritura, qillqaña, para referirnos a todo artefacto material que nos permite escribir. Escribir, entonces, bolígrafo, puede ser lápiz, micropunta, qillqaña. Entonces, qillqaña tiene como dos significados en este caso. Primero es el verbo escribir, la palabra escribir, qillqaña, y también el artefacto, el material que nos permite escribir, en este caso el bolígrafo. Ukhamasti, bolígrafo o lapicero, como dicen, qillqaña en aymara. Jallallakïpan. Uksa tuqinxa utjarakiwa yaqha. Kunas ukaxa? Mä pankawa akana, mä pankawa. Panka, panka. Similar a esto, pero que en español o en castellano es el libro, ¿no? El libro, entonces, en aymara, panka, amtasisipktati jilata kullakanaka, panka. Entonces, libro en aymara, panka. Ukhamaw, ukhamaw, ukansti. Aka aynachansti utjaskarakiwa, ña pankar uñtatarakiwa, ukampirus apnaqt'atawa qillqañataki. Qillqañataki. Qillqañ panka. Qillqañ panka, ¿no? Lo que es esto. Akapi, qillqañ panka. Kawkhansi inas nayax qillqt'asxarakpachatwa. Jat'añäni, qillqantataxi. Qillqantataxi akan laphinakas. Ukhamawa, qillqañ panka, el cuaderno de apuntes, el cuaderno, entonces, qillqañ panka. Ukhamawa jilata. Jilata Vidal, yaqhasti uksa tuqinxa. Ña pankar uñtatarakiwa, se parece mucho al libro, pero en sí, aru pirwa, Aru pirwa nos referimos para decir al diccionario, porque es un cúmulo de palabras, donde se almacenan las palabras, aru pirwa. Ukhamasti yatxtanwa, libro, panka, diccionario, aru pirwa. Munat jilata, munata uñtanirinaka. Jallallakipxari, ukhamatwa yatxatawayitan aka kunaymani yänakara sutirakapa, ukhamaxa janipuniw armasipxätati, diccionario, aru pirwa, ukhamaraki panka sasinsa, libro, ukaruxa sutinchatarakichixay. Ukhamaxa, juk'ampi sarantakipuniñäni, con la siguiente diapositiva, sasin mayt'añäni ukhamata, juk'ampi yänaka uñt'añataki. Ukaxay jilata. Ukhamasti wasitat juk'ampi yänaka uñjt'arakiñäni, yänakan sutinakapa. Sigamos aprendiendo más vocabulario de centros educativos. Utjapuniwa mä qillqañ pirqa. Qillqañ pirqa. Kajamuqapaxa es la pizarra, ¿no? La pizarra. Literalmente sería como pared que es para escribir, ¿no? Es como una pared para escribir. En aymara, qillqañ pirqa, lo que es la pizarra o el mismo pizarrón. Ukhamaw jilata. Ukatsti, mä yatiñ utanxa, qunt'asipuntanwa, jall ukham qunt'asisawa yatiqt'araktana, maymaya yatinaka, ukatsti, qunuña satapi akaxa. Qunuña, akhama jisk'akïspaw, yaqhipan jach'pacharakïspawa qunuña, todo aquel material que nos permite sentarnos, qunuña. Puede ser esto una silla, una banca, un asiento, qunuña, en aymara, en español, entonces, silla, asiento, banca, ukhamaspaw munat jilat kullakanaka. Puriskiwa, ukasti yaqhasti. Ukatxa aka utjaraki. Uka patxaruw akanaksa uskt'asna, uka patxaruw ukans qillqt'asiraksna, tiwana. Tiwana, munat markachirinaka. Tiwana para referirnos a lo que es la mesa. La mesa, entonces, en aymara es tiwana. Tiwana, jilata, jilata Eli. Walikipuni ukhamaxa, ukhamat wañt'asktan ukhampuni, yatiqañ maranakanpuni jilata Vidal, jilpachax aka yänakas utjaraki, qunt'asiñataki, janiy sayt'at yatiqkaraksnatix, qarjasiraksna. Qarjasiraki, ukampirus mä yatiñanxa, kuna anatt'asisasa, t'ijnuqasasa, sayt'atasa, yatiqasirakiw, janiw janitixa, ukampirus qillqt'asiñatakis, kunatak ullart'añatakisa, wakisipuniwa mä qunuña, ukhamaraki mä tiwana. Ukhapuriskiw jilata Vidal. Aksa tuqin yaqha yänaka utjaraki, yamakis akürunakanxa tecnología jistaniwa aka yänakaxa juk'ampixaya jilxatarakchixa, kunaymani sutirinakawa puriniway. Pasiri urunsa, partes de la computadora, uka tuqiw yatxatawaytan, aksa tuqinsa mä atamirisa utjaraki, janich jilata. Ukhamapuniskiwa. Aka yatiñ utanakansa sañäni escuelas, colegios, ukanakansa, yamakisa, jach'a yatiñ utanakanxa, universidades, instituciones superiores, ukanakanxa, taqi yatiqirisa, yatichirisa, aka yänakampkunapuniwa sararaktana. Ukampiw jichhax yatichasxaraki, ¿no? Hay que entender que la educación, estos artefactos ya se han constituido como una herramienta de estudio o de enseñanza, de trabajo. Entonces, primero vemos en esta lado un celular, un teléfono celular, en aymara jawsaña. Jawsaña, otros también conocen como chililiri, puede ser igual empleado, chililiri o jawsaña, porque es aquel artefacto que nos permite llamar, comunicarnos. Jawsaña, primer significado, llamar. Segundo significado, cuando se refiere ya a un artefacto, el aparato que nos permite hacer llamadas, el teléfono celular. Jawsaña para celular entonces. Ukatsti utjarakiwa, atamiri, atamiri, jall uka tuqim yaqhipansa yatichasiraki, yaqhipan llika tuqimakiw yatichasxaraki, janita, jan uka kuna yatiñanaks ukan thaqtana. Atamiri para la computadora. Entonces, computadora en aymara, atamiri, t'alpha atamiri, sasinsa uka laptop, ukatakisa pasirinxa uñt'askarakiyätanwa jilata. Ukhampuniskiwa. Wali wakiskiriw ukhamaxa, ukhamatwa uñt'ataski, niyaw yatxapta ukhamaxa, jawsaña celular, sasinsa jilata Vidal jupaxa yatichantawayarakistuxaya. Con la otra diapositiva, ukhamat uñt'akipuniñäni, juk'ampi yänaka sasiraw jupanakarusa sanitapxarakta ukaxaya, uka qillqaña, ukanaka utjarakistuxaya, janicha? Jisa, juk'amp sutinaka uñt'askakiñäni. Jumax kunarsati ullart'askta ukarsaxa, ullart'askta. Estamos leyendo y siempre necesitamos marcarnos, resaltar algo. Ukasti mä chimpurimpiwa lurt'atarakispa. Chimpt'asismawa, chimpt'asismawa. Puedes resaltar, ¿no? Entonces, el resaltador, chimpuri, chimpuri. La goma de borrar, el borrador, phiskuña, phiskuña. Entonces tienes un lápiz, ukampi phiskt'asismax, ¿no? Phiskuña. Phiskuña para lo que es goma de borrar, ¿no? Yaqhasti? Chiqancha, jan ukasti chiqanchiri, para la regla, chiqancha o chiqanchiri para regla. Jaynachansti, khuchuñataki, laphinaksa, kunanaksa, khuchist'asma, ¿no? Entonces, khuchuña para tijera. Tijera, entonces, en aymara, khuchuña. Ukatxa kunanaksa aka laphinaksa jumaxa lipk'att'ayasmawa, lip'iyaña. Lip'iyaña para cintas adhesivas, ¿no? Para cintas adhesivas, más conocidos, por ejemplo, como Yurex. Ahí está, lip'iyaña, munat jilata kullakanaka. Scotch también se llama. Scotch, lip'iyaña askarakiw. Con la siguiente diapositiva, inasxa tukuyxchiyani, ukhamatwa yatxatasktarak alwankasira munata marka markachiraka, kunaymani yänakawint'awaya. Tukuyañatak jilata. Ukhamaw jilata kullakanaka, chha amthapt'añäniya. Akan siwa, akax pankawa siwa, akax pankawa. Akax pankati? Akach panka, jan ukasti aka pachach panka, khaya pachach panka. Amuyañaspaw. Ukhamawa, ukhamawa. Aka pankxa akampiw chikancht'aysna, aka aynacharu. Waythapiñäni. Akax pankawa siwa, akax pankawa. Mä qhanamp kun uskt'anität ukan. Ukat siwa akaxa, akax atamiriwa. Atamiri thaqtañäni, akaxay atamirixa, janixa, atamiri. Akax tiwanawa, uka pachpankiskiwa, akax arupirwawa, akaxay diccionario saskiwa, diccionario, ukaw arupirwaxa. Amtasiñatak. Jallakïpan jilata Vidal, ukhamatwa ILCNA tuqita yatichiri Vidal jupax purt'aniraki, ukhamatwa kunaymani yänaksa uñt'awayaraktan. Ukhamarunakampi jilata Vidal tukuyawayañäni, aka wakichäwi, kunach arst'añat jilata. Ukakïspawa munat markachirinaka, amthapt'apuniñäni, wawanakarus yaticht'añäni, jiwasan arusa, taqi kunana, irnaqäwinsa, anatäwinsa, manq'añansa, thuquñansa, aymar arunakax utjaskiwa. Jallallaphanaya munata jilat kullakanaka. Jallallakïpan ukhamarunakampi aka wakichäw tukuyawayañäni, nakampisti yaqha urukamaya. Jikisiñkama.